Kurumjari, Dom Yangriversi, Nordic window, Ayukuding is an observable analysis, found a funky pause sing a sea, Kari Yauri, Amadi, Kari Karambaton, Tongan Maru, was in paper Yauri, have the Kanan and Ogidamakta Kui study order, Langshin on Liberiba was Asia, Hanamata, the Saktaram Gyoza, S.BUBHOL, Zanen Secretary M. Sugi, Ozawa, Hamakta, the Nordic window, in Make the Yamadi, Yangri Bureau, in Make the Taramok Cherry. Tagachayoza, Zangasim Fan of Funky Processing, Hami Alliance Patok Gang, December Task, Saliba Tasigi, Manung, the IT fishing, and Zelangani Haina, Koiton to Amshia hosting a Lokiba sing a Dugi Kongzang as if over Hanbele treat the Wuda December, Loga, Wooding a Sigatan and Minipani, and Isale, Aduga Kogi Campo PCS show sing Nano was a hit 2026 na lak pada Paktak Nana. Poppy Tabi cultivation as a Mutanava Honoragani Haina, a Chepa Warep Narang, Sulo Creduga, all Manipur United Club Organization, a Christmas Kisu, Yafa who is Piriozaduga in a Ham the Pukachaning Museum Kogi, Campopi District, Kogi, CSO Sing, Anova, Jahi 2026, Na Lak Pazida Kogi, Poppy Tabagi, Mapung Pana, Ting Lagani Haina, Warep Low, Zamasi. Zahiloram Dagi, Karamba, Tongan, Baron Bezenda, Ubiribano, Masi, Micham Prazada. Apang basi libra na tragang ahaki makoi masi nungai na ba masi phungdorok libra masi karigumba makoi na kambopi gi CSO sing na no hina lakpada koi popi tha basi paktak na muthatna ba khona ni haba wafam sina chumba taraga di kari karamba awon ba youth singda aduga hojik drug mafia in sinari ba yoli ba chari ba sing sida kari homu porak ba ya ba ge kari masi CSO sing na lawri basi achumba oi taraga di habjo ja harmada masi kari karba meaning bi ba ja Rakeshwar THOUDAM anchor yamna phajana newspapers ingi ngasi nainabagi wafamsi pukhalai ena maruiba ma anamakada notice window gi viewers yafamdi kai khumnaba thamjari yaipa paujin pijari haujuk hari basi sahi ani makhai ahum gi mayada koigi lan horak liba haiba tare terrorism gi thawak makhal makha kaya pangthorak liba aduga tawai da bathang mayama tawdna lakriba asi gi ikon kon bada sahi loisalak pa ko asiga sahi haurak pagi 2026 tagi hauraga asigum kanglup asina poppy plantation asi akoi gi blab lep na bo na ni haibse ai koina thenglabasu thengna nuai taba kaya leraga su afaba khudam ni haina ina welcome tongningi loinena masida praman tawribasi Rakeshwar Poppy Targa income la Hibsimadi High statement in the Praman Tauri. Yes. Akoina sum Hiramba Moina Tarasu, Adum Pava Kotpa, the one Mayama Yaurabasu, Masai Masama like Poppy Thai High statement, Dumakti Tokri Adubu, Hojiki Piri by statement Sina, Tagli Basi, Ekoi Poppy's hang the Tarakle, Hibasi Eko Yazare, Masi Patava, Malengi, Ek Loco, Iligan. Waiba posak amani haiba adu khanglak padagi akoi masi 2026 tagi tok lagi haiba wafam du thamak pani masi masu kanai aduna masina khunayama ikoi na mamangda tungan balibak mayam ama nisada laisuraga mangki bagi mutki bagi sainagi opium war na singba makal makha kaya ko akoi na masi sizindarakanda masina youth singi akoi pillar of the society Wariba youth sing aso impact ama piraga ma tin changhal lakanda khunai ji muthatnabagi lalong kayagi wari wak marang kaina leigre asi matam phangde ko masi khangi hariba posak asi lakpana koina khunai ama khatang de sokpa natana hojikti golden triangle dagi laiba khoigi magi impact sina malem sida drug ki acho cartel mayam ma tholakwa masina malem gi youth sing da firiba saitheng impact mayam sai koi loina khanga ga phatte haiduna masi thingna ba lakna bagi wathok mayam ma lakhrabani adubu nuai tribadi asigumlaba hainabi asi akoina golden triangle gi kanu si akoina manipur gi jaga north east gi jaga da ship tol aga another golden triangle ama semkalak bagi wari do ikui ngasi thengnari bani nimit khudingi thangnari bigim thongnaba mayam asida masigi drug ki trading mayam gi kanu si phadana khotna lairi basi masi kanamatana lali haibung ngamaru do potni aduna magi trace sina phawrga route toina sahi sangna lakpadugna masai gi malemda apang khuding mag sinmatuna sakhai khra matungda aikoina maduda son badana tana amuksu madudagi lithau ba khuraki
oiba masak mayam amana akoi gi pot mayam amana akoina particularly Manipur si youth mayam se akoida sathina sohallavani ko akoida 1975 da khangba ngamaktabadagi yu nisa ganja mayam punjalaka masigi ima singi 1975 ki hoji nisabandi ihau gaina akoi sinna tungi se kakling lomdagi horaga tawgibagi wari akoida lairibani ko aduna mayam si yenga kanda poppy plantation si is the easiest illegal su oibagi mathakta easiest oiba haiba tare mana hectare amada tha tarukta lupa lising humdraga manga ga sanga gi sangji akoigi tan mangam yoni ko akoina data da aduna mana ngasai 6 months ki manung da poppy ma kano si pambi ji thara matung da kg samri dagi na sanga bawgi maru ji lu akanda amuksu adugi plus maru dugi dagi amuk another 400 to 500 kg per hectare da akoigi crude latex size na poppy latex size na magi chemical composition mayam yawa hai latex si madu jong phangi bani maramaduna hairo mayam singasi thabada magi kanu si estimate lupa lising kuntra ga mapan ni sangwa mutani sangi je ko adugi mayam du khaidokraga aikoina magi income ji lakh amaga lising 38 samaina lei lam lising 38 sigidigi magi capital kagi mayam du khaidokra matungda lising humdra maga ga sangwa si chorakna minimum lemi bani ko an hectare kaya no khoisi da koi ekar kaya no koi thabagi report sarkar gi ko laigre adu taragadi masigi pot sidagi achauba income ma laaga income do for the welfare ko ari without koi deforestation umang wamang kokthokna ngasai tauragadi aduga amuksu maduna tangai padana miyoi civilization da kana hida langthak sungbagi with due permission from the concerned koi Madhya Pradesh Andhra Pradesh tongan jaga sing da su koi gi poppy ji thanari bani sarkari permission lauraga madugum da surat natabida koina masi illegal oiba khulai leisinaba aduga lan haunaba aduga leibak thukainaba aduga genocide mayam taunaba crime taunaba criminal taunaba si matta tauragadi madu malemna yade malemda achauba Hitler phauba koi turi bani ko malemgi miyoi kaino si yenga kanda aduna toan ba di amin gi oiro natraga dictator mayam se mayam se loina tu bani si khanga kanda hujiki poppy plantation lep kani haibase masi ekoina adum thaja basu thami maramdi masine hena soon gadu je phur khuding de soon gani arga singi kano se forest upano pal leitrabadi kano sing de jivam ta leiroi saji sangai amatta leibangam da adumaina mi chu sing de leibangam moi no matam paklamda akhuna amuk shelter laurakani ko singjina pungko ko khrabadi maramaduna hari mayam si yenga kan koi nungsi chana leimina gadabani asengba shanti gi pauchin pi gadabani tawhoidaba thabak tawridabani leitaba pot kano tawridabani maramaduna kano ai samjenge koi 2026 tagi hauduna hariba kangpok pironggi CSO mayam singasina maroina sin kuki gi poppy phaba lepkani haibase lephansi aduga akana miyoi bagi hak khonggaw na bagi thabak si amu hana tawgumsi amana amabu hanthana yengba natraga namthaba hojik adu chawkhalba matam asina ngamgadaba nati aduna hayo mayam sing yenga kanda sahili sangsin ai pai pu mayam ga leminarakpa mayam sing asi yenga kala tung koina suron phur kuntra mayam ama leiminari sigi apun bagi masak oiba amak sinaramna bo hona si 2026 na lakpada tawbada di 1951 gi matung da lakpa khoi khori na phum ta da mito miran sa singdi amakhoi gi matham thangum si makhoini akhoi gi isni naw singi kanoda marakta kogi singsiep thariba si mayam si hala thamge ko thaka chayoja yamna chum mofam ne ojana phongdo piri se kogi poppy thaba hai si koi absolute paisa phange hai si khange adu masi afaba khongthang di nate hai baduni yamna mamangda toning da thodok any crisis jam thokiba leiraga su huji huji oriba phibam amadi huji ki anoba chahi na lak ji da kogi Kampokpi district ki CSO singna kogi poppy thaba si koi mapung phan thingna gani hai bai wafam si yamna afaba khongthang ni masi thabak toin onthokpi hai baduni mayam da thamjani wafam adadi ngasi gi koi ozan thambi ji wafam je aduga tak chayoja aduga aina ani shu puk chaning mi sina koi gi anoba laingak lakpadagi koi pangmi singi anoba laingak lakpadagi koi pangmi singi tongan ba koi gi scheme
ꯊꯝꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯑꯦꯁꯁꯤꯒꯤ MLA ꯖꯣꯏꯀꯤꯁꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯇꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯗꯤꯖꯃꯅꯤ ꯑꯦꯂꯥꯏꯁ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ 12ꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLA ꯀꯦꯁ ꯖꯣꯏꯀꯤꯁꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯑꯦꯁꯁꯤꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯖꯒꯥ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯗꯤꯖꯃꯅꯤ ꯑꯦꯂꯥꯏꯁ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ 12ꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯖꯣꯏꯀꯤꯁꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯔꯥꯀꯦꯁꯣꯔ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯗ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯣꯂꯣꯖꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯣꯂꯣꯖꯤ ꯂꯩꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯎꯠ ꯄꯤꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯄꯣꯄꯨꯂꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯦꯟ ꯗꯦꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯎꯠ ꯄꯤꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯄꯦꯄꯔꯁ electronics both in the print media gi laiyu mayam sing asina nuti numi khudingi miyamgi oiba issues mayam sing asi pukhatla kanda ko laiyu mayam sing asi khana nainara kanda madu concerned authorities and the stakeholders mayam sing asina sensitize tominara kanda streamline tawribani pot khudingmaki masi fourth pillar ni haiduna sabi makhong ahum subani haiduna miyamna longnari koina law na su ek na su malem gi sanabi ni yari malem sida hauji kana informed society ama oiribase tongan tongan ba akoki media gi role ngata ni abase aikoina adum masi adum chumabani ngasi ma aikoina nainari base to akoi adum masina area kharada akoina awat apa lairabasu information khara miyamga nainara kanda mayam sing asi punjil kanda aikoina streamline tawgodoribani issue sing ase aduna media press tawje masi kanoni maya ayamba saigi puksin sengdaba natraga ningthijana thabak tawloina kanba government singna media se hek makhoi khulai oina thamnaba honabagi kano se koi malemda adum chathaba thabak ngatani adubu miyamgi oiba akani issue je pukhanaba honabada media se ekoina mating laina lehellaga miyamna ngaklo piraga lakpani still media na victim oiba sidi amasigi wari sidi matam hojik lairu matam sida ngamoi ko hojik malim da thuiba kano conflict situation gi mayam asida kwatigi victim moriba se media gi ngatani Israel Palestine gi hojik thuiba ichu mayam sida don Al Jazeera gi kari gi atop atop saigi paumi mayam ama laikhidaba gi wari akhoi India manung dasu Afghanistan gi Yemen gi adagi thuiba crisis mayam sing asida media si victim adum oibani ko aduna masigi mayam si yenga kanda oirabasu media laitragadi miyam laitre miyam gi kholaw laitre haibu samana bidu laibani na media si akoina hinganaba protect tongnaba laknabani adugi marakta amuksu laitabadi nati media gi marakta even Iraq, Iran, US, Iraqi land embedded journalist kind of journalism ji ngasai tonganba yellow journalism gi context isagi oina puthokpa media gi kanu mayam ama government na karini agency singina kanu angam bajina semjel la kana magi interest na miyam gi kanu sinam thana bu hotna bagi wari singun choi koida laita badi natti adubu akoina hajo mayam si leiraga so asenga media gi roles to the laita ba yada bani na akoina
miyamna masibu ngaklo piraga lakpani Manipur itself apikpa kanoni market or miyam population asi yenga kanda Manipur ki media gi person sing asi ekoi ngasidi yamni kai khumnaba na koi ki amadi thammi adubu yamna ni percentage yengna matamda malemdagi tadana victim oibadi adum woiri haibasima ko hojik kanoni mai singbagi kanona dijamani ki hojik kanoni laitraba si nat mayam ama akoi thodo tho hata ki ban me thidiki laiba singsi asidaju akoina sopa pan bakan mayam yauri lalakta ko mayam chendana chongdana tawba mayamgi kanaba sawa Konti saba amati kanung saba sai saba mayam yauri mayam singasi yenga kanda aikoina media gi policy program puthokpa haibase kanoni hoi thengolabani aduna media gi oiba karima role khara makoida pibe yaba tengbang lairiba ek law ko mayam ama koi gi media act 1967 gi ek laigra 78 gi laigra 2000 gi information ek kaina sai gi lairiba ek singasi ka sanaba yamna phaba media policy and media gi oiba anu kharadi apikpa state ki wariba lam koibagi adagi akama tawbagi some fellowship karigumba khara di ekoina laikre adubu madu yamna insufficient oiba haiba tare hojik laiba per capita income mayam si yengor kan to profession si yengner kan khwaidigi miyam respect bevhari tawba du khwaidigi su yam challenging oiba risks mayam su loba adubu tenoni profession amani media gi se tawba di income sing se magi phangiba kaya sing se yamna sana da haiba tare other kanu si yengo kanda mayam si yenga kanda masi ekoina yengsil kanda masi yamna thuna kanu khoi pibam thokpani miyam support tobani lawhum thokpani aduga mating leiba media gi oiba khoi kanu ma fraternity ama ekoina link lagadi miyam gi kholauk se ayamna thuna yogani hausu media gi tonga wat mayam lai Manipur gi issues mayam singasina national gi oiba news and the other mayam compete tobungam daba international gi oba arena da kan sangbangam daba masi aikoi gi oba media persons la iba fazana train tawraba hojikti ko mamang de khara ngamnam tawraga su hojikti ayam se yam magi basic course and educational magi backgrounds mayam se yam fazana lakpanina RAKESHWAR ko they have a lot of potentials. They have the potential like other say media persons in other places of the world ko like the later but now say makoi the lairiba technology gi adagi toan ba kanu mayam sen thum gi keeping gi wat na maram oirakanda malem gi natraga national gi media gi kanu singasiga yaupungam dabagi kanu sul lairi masi amutang masi ju khanar kanda hojik lairi issues ing mayam ngasi thoiba hangarang thokriba hayeng thokadoriba complete situation manung asida mapan gi media gi role social media ko thangda koi de sa miko phadna sangsel akanda aikoi gi posak asina kasui maleng gi miyam de yobungam dabagi kanu mayam laiba kasi akoina policy program sing asina mateng pangakanda aikoi sungam jaba thapta koi capacity da media person sing asigi oiba policy program se puthokadabani kan aduga aikoi ninghan naba tawduna amutang media gi kanu sing se situation status mayam se review tawba aduga whatever the available under national or international law gi makhada media persons mayam sing asigi kan uphold tawgi aduga makhoi da laiba darkar laiba requirements mayam sing to pina bagi su amutang akoi khanamina ba thodang lomino mathau tare haina invite tawgi ko marchumi oja koi media person amna awaba thengnariba amadi isada sincerity oina cheliba chongiba thabak asida awat apa kyam leiba si anoba lengakna lakpada scheme tongan ba thamnaba khonagani na koi thangwebani sigi joykisana phongtok pirak pajasi yamna marik chuma wafamni amadi media weba si isada thamoi sengba amadi tawriba thabak tuda nachungna tawba any crime tholgo matamda crime dubu hana pau loroga social media da mayam da lebak mayam khangan ba habsina media sina han ba khoi in front of haiba tare mamang da leiraga public ta show tawriba flash tok thoiba si media gi responsibilities yam sawi tawdabu ma media person namna phangiba masagi kitang khoi kanagada ba sanction asidi aduki matik chana da ba haiba tare wa bana henba aduga masagi phangiba khara dugadi mana tawriba thabak dugadi chana phata ba haiba tare yengbada di hek phajaba hek yamna kaino oirangba do manba adubu thabak ne henba isagi benefit na kitang low oiba haiba tare yam sengna hajadraga zo
aduna thakachari oja yam seng namrik chumna ju thambiri media mathan oja duga hum chublak chang je aina bosem gi larik namnaba porokhiba khoi gi si authority na thaba yaroi haiduna koi halan khre hari aduga lakadori 2026 ki ta tamgada ba larik matam chana puthokna ba khona gadabani haina khoi gi tongan tongan ba mahiroi lup singna akan ma khongjang changchang diba lauriba singi cherak sida khoi gi bosem gi makha de leiriba mahiroi sida tamnabgi damakta puthokna ba namnaba purokhiba si sing bosem lokshen bangamoi haibadagi halan khre hari oda maji kari aron be agenda oi gadabano koi gi bosem na tamgadaba larik si matam chana puthokadaba gi namnaba larik ki si porakpada lawba ngamoi haiduna halan khre hari basi hanagi lokshen khibagi koi gi pochai laibagi halan gi bo oi gadura natraga matam chana mahiroi lupsing na laik tamhannaba laik se nam gadabni haibajida namnaba porakpachi sibu halan khre hai oja masi kari karma meaning bi amasi Rakeshwar ahan manati haiba tare achauba karbar wala amagi karbar gi mami ama targa akoi education da tabagi thodo watho adigi even question number da boda answer paper sing number da boda ngasai mamang da haiba da policy program si even leiraga su madu tawdaba aduga matam sana sana tawbum takwa textbook maching maching phangma ngamdaba aduna hariba mayam singa se kanoni education da achauba saitheng ama piba potchi thawai wa oidabagi thabak tahaidaba mayam si yamna akoina tabagi manung chana posak amani aduna parikha gi se haiba aduga parikha gi kanoni textbook ki lairik namna se haiba adigi textbook haiba makhoi mayam sing asi da akoi gi single minute natraga day ama phawba akoina masi lab se heloidabani Manipur dang asi thengnariba ka wathok sahi khudingi textbook matam chana phangdaba khara phange matam chana puthu haineba tawre haraga su nongni phangamaga eta copy masing phangdaba adudagi muksung magi group natraga magi oyo position mayam duga mari leinabi agency sing na madu phangnaba honnabada magi da pinaba honnabada madugi miyangi oiba apunbagi masakse akoina heta kana watpa aduga masida corruption gi mami sauna taba mayam singa si over kano sigi impact mayam singa sina ngasai gi mahiru singda phangba ada mahiru sing education haiba sidi is a very kanoni modern ta ngasi kari hayu tare yamna kan valuable pot mayam di khwai gi maru yo poni maramdi mati makhoi ji pillar ama werkatuba mahiroi mayam sing asida compromise tawdana piba matam chana tawgudoba madu ekshwara ka matam da khunai yaklen saruni hariba education gi part sida backbone yatraba khunai ama nantra miyoi bi hakchang ama na lepa ngamdaba gum masigi consciousness se laira kanda kathokpa ngamdaba kanoni akoi adugi aware oidaba ka kanoma gi oiba leadership natraga magi official heads adagi magi staff mayam amagi mami mayam si akoi sida tai haibase masina collectively akoi da hiram kuding makta ikuna solibani aduna aikoina mahiroi gi loop sing na su demand tawwa atopa export sing and CSO sing na su yamna high riba education da ihan hana miyeng thamaga ni education se yamna mating leiba ko amo ohengadabani haibani maramdi main is social element haibata main is inform kanoni akoi object la person nama orapa matamda loriba role ji education the social education and then our formal education lairibani adana both social education culture and akoi lairiba aipa ipu gi oriba tradition gi akoi oriba kan heritage gi kari gi masak mayam yawa pot ki social education mayam ko aduna asi lairiba mayam singa siga education ga sora formal education ngasai hujik lairiba new education policy NEP 2020 ni makhadga laiba mayam singa sigi collectively pajaman intina khoi gi spiraba angang sing ju sengolapa angang sing aduna social element pajana oirga social responsibility logadabani while taking his or her own individual oiba ngasai gi kana di responsibility matakta lawra kadori bani mayam sing asida soira matungda masi soira matung ate loi soira kadobani education ki past senga ga di amaduna tongan ba ate gi pa kan department mayam leiri sida profession mayam leiri career mayam leiri sida loina bak senga kadori bani maramaduna hariba from akana sing sida bosem natraga hariba
mafam asida sahi khudingi wathok oiba khwaidagi motpa department ama oina leiba gumna tawba akhui kana uri ngasi phawbada atukake kuro tenga kanda oza mayam ama oira leira kanda mayam ama sading tawra matamda government gi school singdagi akoina chap chaba masai gi magi chhatra gi mahairoi gi pothok ngamdana ngasi lanai yoiba private school mayam gi sendal lambi natraga kanoma unnecessary oiraga leiribani masi masida ko yazara leiribani expenditure hen satla kanda government school sing mayam sing asida na oza singi oiba welfare chhatra gi welfare na asai gi mahairoi singda hayeng teacher gi education gi award pibda di government school kanu da loi pirakani yemo nong ta private school gi ka oza fa amatang government na fa oza ni gaina ai ta gidri ko kanu kanu teachers day la ko matam de award pibda government oza na loi phangmani adabaina dagi sigumba mayam gi mathong hukta bata haidaba oidaba afaba chhatra na private na puthe afaba oza gi mana na government school na phange sigumba mayam sing asigi sibu tawni sibu sidagi hena ikai ningai oiba ikai phawung ngamdabagi ama phawmda laibase sigumba khunai amani aina koina la ise after all kesunati masi compromise tawba yadaba area ni haibani matam chana textbook piba haibase nu chonda bada angangi kanoda kaiba layaba mangjong na madu kanu yamna nganna hotnagadabani adugi namaktani chawati paminam thamaga tolop chaw piraga thammibani aluda amuksu amuk thika munna lakna ba si leibagi agency munna ba lakna ba percentage kaino tongna ba lakna ba adum da oina kanma ka aduna oina kanu miyam da popularity ohelakpa mayam singa se masi yam ta hoida ba thabangni masi kanani tasengna kan asinga pap aidu sina pugani mahirui mayam ama sokpagi adu matam chadna kanu tahodabagi si yenga kanda akoina akoigi education haiba mahiloi sangai matuk makha tan amugana siguma je thoktana ba magi concern kanu officers sing ko mayam sing adigi stakeholders mayam na amutang ni miyeng sanga kanda education se akoigi person the foremost kanu ni area to incline on ko ne higher kanda angtang hona mina si haiba kanu si smai thamma ko Namamrek chung wafam ni ozana hojiki akhoi kosem bosem gi matang na akhoi like namnaba paper halan khre abi matan thambi wafam se tawgi bu khalaga di amtang manaraga yam niom chumna tawbada kaisu akai ba laite like tamba se noma chonda hobada noma ta hoga chapter do akhoi khangau roi juni he roi juni chhatra mana kya manga ga ge haibani torop chaw chawna phangaga su khoi thabak di niom chumna tawbidaba amadi manungda seran turangba thabak munabai kai sumba tawji masi tawbiganu yari ga di asing thabak tu sincerity one tawbiu sini sarkar gi torop chawnga charaga isagi thabak duty ni masak khangdabida alejale tor leiba thabak amaga munaba mase khoi gi yamna khoi state sida leminari ba kangup amatani adubu chhatra mana tamgodaba like noma chondana tamhogdaba haibse adugi matik laibak thibani amadi masi niyom chumna tawbiu sini ojana loselak thambiba wafamse do oja roibada lakchani go point si khoi gi IDP singse khoi gi mamang da so khoi hanjan lauduna su lai aduga ngasi su akhoi gi December gi tarik kunmari akhoi yoksan khre December fawgi manung da ITV sing masa gi mayum hanjalan gadabani haibagi akhoi tongan ba loop amadi seso singna laurga su lai hoja ngasi di akhoi December loi gadawre no nini da ngasale haibada hamemba tholaro edu masi hanjal laudaba ITV sing nana kari karamba thamoi wakhan leirangani masada wakhan handaba wakhan chondaba khoji yum hanjama phangaroidra haibagi awabje makhoi da su mi paiba poktaba nati amadi mayum hanjalan gi ba ITV sing ju hojikse ayum da hanjal le harga su ay subam laitaba senthokpham laitaba senthokpham thiba ya chapa mafam na state security force central force na masagi aadhar card lahoroga pung sukta halakadamni haibagi sumba kanu jackson thorang chu lokhot pa manung sida su akoi tongan ma thoi daba thoktok kayam su tholei hoja masi December di loyer kadawre December manung da IDP sing hanjalan gadabani haibagi tongan seso sing na lauri hoja masi akhoi achaw sang sing amadi state sigi lenga pai ba sing na su akhoi tana tadrabra una usenadrabra amadi CSO sing su akhoi ninghanarpa akhoi na laurse oiroidra haibagi ninghanagibagi mami som samgadra haibado ja aroi boina thambirmo ja Rakeshwar khwaidagi maruiba singi marunga sigi oina khwaidagi maruiba ni haiba tare ipai puna za hilising kaya simga sagatuna thambiramba akhoi ki
Asia gi civilization gi motion ba lamdam asida ngasidi sininaw singi marakta imunay mutanan ba divide and rule policy what British can rule over his colonial Canada countries nga tawiyo mayam do ngasidi aduga sa manaba neo colonialism gi kanoma koina Blue Hills colonialism so hai ko singi lamdam masi colonize tawbagi mawang amada hingbagi masak amada ikoni hingliba aduga hiram khuding makta sokta ba simadi phai haningai leitraba kunai amada aikoisi thammakanda apaba malhanbagi mawangda tu laibaduni masi ki sabsabe example laibo IDP singna 2023 gi May 3 dagi masi phawda suffer tawriba aduga even suicide ki kano yaksal lakliba aduga to proxy eki oiba crime mayam phawda aikoina channel iba mental ki disorder la iba thauri yandana leitaba yaksal la iba hu sa ba yaksal la iba aduna mayam sing se yenga kanda ikoi isagi isnino ai I mari gi oiba ifrup cha sing asina ai gi oiba lamdam sida misi loiraga lehan bagi phibam aduni internet displacement ama tholaga adusu khori nofam ta daba ka 1951 gi matung da lakpa koi gi mapan gi lakpa influx mayam adusu means mayam poppy plantation singba dagi lalhuba dagi khulai pa separatism gi movement to kangbu ama mapan dagi lakpa sing ko sigi mayam gi impact tu laksal lakpa mayam sing thu alibani aduga Rakeshwar hojik hairiba December da IDP sing na manung hanjal IDP sing na hanagi tanba December se IDP sing na tanba thaduna IDP gi di thaduna natti haiba IDP sing gi khuduk ta hanjal lo haiba se adum haila abane December thabu gi manung da IDP mayam se magi mayum da resettlement tawbagi ngasi taliba demand je what government se assured to the IDPs, to the people of Manipur. Manipur gi miyam da makoina assurance ama pigiba kana pot ama khakni haibanida. Manipur governor hujik laiba kana governor na ngasai gi hariba government asina PRI government asina mayam ama CSO mayam gi leadership Delhi gi Ministry of Home Affairs ki ting wari sanam to governor ka la kan wari sanam matung da lakpa development mayam gi manung chanbada government ki maikei da gi Big statement amani habani tha humari mang ko aduna December fawgi manung da IDP mayam se magi khong hanjilalni haibadu madu pharet hargat kano hoigi soidina togbiu haibadu ngasi di toroktaba mayam dunami countdown numit 3 in the ngaisel haibani da it's the symbol of oppression symbol of hoigi suppression haiba tare miyam gi huski media gi nainari miyam gi media namdhabagi di kholau miyam gi kholau ko gi namdhabagi we pos ama lakadori bani kholau du namdhabada natana magi right relevant right mayam che deprived to gi we issues mayam ma hojik thoi bani ko adana haya mayam sing ase thawoina ko gi tawdraga di democracy chatpa laibak si da ikoina hingubagi kari wahan thok leibagi haibani ngasi ikoina hingiba status da yamna koina uri base Rakeshwar Manipuri masa amana kaido ngai Bharat ki prime minister gasi oibungam gadrane kari mang ba yawbrane Bharat ki oiba lami gi kwai makok chip of the kanasi bu Manipur mitai masa amna ga oirakani atraga Manipuri masa amna oirakani gasi mang daga mang ba yabrane naval ki staff ki ko in all aspects the Bharat ki president bu Manipuri masa atraga north east masa ai sukta thajaba dabagi kanoma la ibani ko aduna sigumba oisu sigumba pochak amakhakta ngasai gi hingakadi akoina sahi sang sine hing duran lakpa ipa ipu singi pi episode pick na usi gi makok oyu ko samu gi mamai uidok sorok pudi kan hainari ba mayam sing asigi pautak mayam sing asida ai khoi su maliam gi international gi phambak sida player aba oiduna lakpa community amani habani da ngarang na hantrate even Guinness World Record 3100 BC da natro sabon kangjei sibu ikoina kano si salli se Guinness World Record BC da 3000 gi mamanga sibu angak pakano natro sigi lakpadagi tongan na ikoida akoigi oiba national character lerga laksabasi anyway akoi 1949 da ngasai gi coercively merged tawrena khalaga so ekoisi isen ani thongna chandra ini magi right to self determination phangnabagi movement ama leijagra matungda within the constitution of India since 1950 da leiba right mayam du so ekoina matab jana phangnaba honna ba phangam khidrabane ba adu mayam je yenga kanda
makoina aikoi ge right mayam sing ase phasana malem gi satna kanglon gi leiriba mayam sing ase gi makha da like kai rain UN gi 48 ki Universal Declaration of Human Rights December tha ma yam no woi bani December 10 International Human Rights Day akoi pangthokri bani then December 12 to pilan 1939 gi akoi phangda bagi kan tawkri bani hari mayam sing adu gi matung da akoi se mera pai bi gi nisha bandi gi thokta ngasi paw ga miot minai gi nainari bani aina samjal ai di aroi bada rakeshwar kari sunati IDP singda ngasi tawriba kanu singsida operation gi mami ama tari se kari no hairo matamda ekhoi da thawoi da bharat ki kanu singsina oiba magi geopolitics yumpham oirakanda manipur gumba Manipuri gumba North East ki buffer kanu magi India ki buffer ki state oina laur kana samban gi chawgidar oina ke thamba ki motive se masi da gi ekhoi kamai na thok da gi ase masi ekhoi angtang khanba matam oire haina miyam khanami na gadawni haibani da masi malem gi lo na yaba potni somaina ekhoi na hingalliba hingiba pot miyam sing ase bharat chaura shakti leire haibo bharat na tauge haiba mikup ta numini pha ana tawbo ngamgadu pos ase tawoi haibagi mawong da thawoina taholak pase masi ekoi tasengna adum khara su singna gadabani haibani maramda numi taruk ni taret ni sigi manungda akanba kana government sina IDP singa se masi hanjal hanaba hona bagi step se mik asi maktagi moment si maktagi tawraga haugadabani adu natraga di miyam gi achauwa hau la 2026 siju hek hauwa January tha asidasu ka miyam gi ihau penda bagi ihau mayamna 2026 su haugani moina shanti gi paujin ka ti pirakani piraga sumadu gi wahan top lairoi haibasi mangjuna khalla kanda asengba shanti thamba ngamba bharat ni particularly ngarang na handa tarung bangga kanuda nomai kapsala ga ngasi de popi thaba lepani Christmas ki ya pa heta paujin piraga loi ke do nati panamaksi yenga kanda akoina hope that akoi asa tawi maramdi lakpham thokpa sumado lakpham thokpa matam chana lakpham thoga di shanti yep to sengna hanjilakani trust TV sit tari base masi build up tawna ba akoi gomi gi market gi aseng hotna gada bani aduga leiriba arima matam khara tan to haudringa gi still kan adum sakti leiba bharat kumna sit tawrakanda with any means hanjalan ngami hai base thamakanda madu torku oisinu haina asa tawi toroktragadi yamge ihona 2026 koi haugani ha thamge ko ta chari oja yamna mrik chumo hone jan thambi se khoi IDP sing December fall gi manung da mayum da hanjalan biyo hai bagi akan ba khongjang yam changchang khre do ngasi dagi di koi December loiga da base ni mitul tar ini da within 8 days kakta ngasale adu anobo chahi la ga su kari gumba December tha loiram da gin mi manga turun sigi manung da kari gumba on ba ma langtragadi anobo chahi phana la ga su mamang da haugiba dum tasing imunang mutaina ba amadi ihau horok ba haibase ta mayek oina tara leirabani haidun do shalto jan thambi je thakchari waja yam chumma wa wafam kya ma ngasi morning analysis asida mapung phambi da makta waja gi chilwa matam ga kaithok biduna asi su koi gi infan phone ki ba pause sing maru eba sing khana da gi na bakta koi gi yam marik chuma thambiram gi dang da thakchari waja amadi yengbi bior sing buzu aroi ba da rakso thodam krumjari Master Tobiningba Mahiroi Singidamakta Sparkle Iju Service na Ebrota Master Toba Yabagi Kudong Chaba Pizari Management Engineering Professional Course Yauna any subject Master Tobagi Kudong Chaba Pizari Tambiningba Mahiroi Singidamakta Admission open Taubungkhok Upper Primary School Government of Manipur Taubungkhok Mayai Lekai Info West Admission open for session 2026-27 Available facilities, free textbook, free school uniform, free admission fee, well-served midday meal. Admission will be start from 6th of January and session will be start from 19th of January. For more details, please contact Taubungkhok Upper Primary School, Taubungkhok Mayalekai. Documentation, English language training, visa application, mock interview preparation, accommodation chingba Sparkle ki maikaidigi mateng pijari, loinana 100% education loan, scholarship facilities, part-time job assistant ki khudong chabasu pijari. Hairiba countries sing adudi UK, USA, Ireland, Australia, Russia, Italy, Germany na chingbani, akopa marol gi damakta
7005273217 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 9366230077 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁ ꯋꯤꯟꯗꯣ ꯇꯤꯚꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯍꯠꯇ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯆꯦꯀꯣꯟ ꯔꯣꯗꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ Class 12 amasung graduate loiraba mahirosinggidamakta Germanyda hospital program tamba yabagi khudongchaba pisari hairiba program sing adudi ahanbada accountancy hairiba stream asida tamnabagidamakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani anisubada hotel management hairiba stream asida tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani ahum subada electronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mari subada mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani manga subada construction engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruk subada automatic mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taret subada electrical engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani Mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing haribasing asi tamnabagidamakta 12 natraga graduate loirabasingna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing 100 dagina 1 lakh phawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support tawjagani akupa marol gidamak 7005063196 ta contact tawbirau master tawbiningba mahiroi singidamakta sparkle iju service na abroad ta master tawba yabagi khudongchaba pijari management engineering professional course yauna any subject ta master tawbagi khudongchaba pijari tambiningba mahiroi singidamakta course selection documentation English language training visa application mock interview preparation accommodation chingba sparkle gi maikaidigi mateng pijari loinana 100% education loan scholarship facilities part time job assistant gi khudong chabasu pijari hairiba countries sing adudi UK USA Ireland Australia Russia Italy Germany na chingbani akupa marol gi damakta 7005273217 natraga 9366230077 natraga aikoi office North East Window TV Building hata New Chekon Road ta lengsinbirau Class 12 amasung graduate loiraba mahirosinggidamakta Germany da hospital program tamba yabagi khudongchaba pisari hairiba program sing adudi ahanbada accountancy hairiba stream asida tamnabagidamakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani anisubada hotel management hairiba stream asida tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani ahum subada electronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mari subada mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani manga subada construction engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruk subada automatic mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taret subada electrical engineering hairiba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing haribasing asi tamnabagidamakta 12 natraga graduate loirabasingna apply toba yagani loinana hairiba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend
ꯂꯤꯁꯤꯡ 150,000 1 lakh ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan su support tawjagani akupa marol gidamak 7005 063196 ta contact tawbirau